오늘 본문 말씀 통해서 이번 주간에는 여러분의 문제 한 가지만 집중해서 기대해 보시기 바랍니다. Viendo el pasaje del día de hoy, concéntrense en el problema que tienen esta semana y oren continuamente por ello. 코페르니쿠스라는 사람이 이런 말을 했죠. Copérnicos dijo esto, 지구는 평평한 게 아니고 둥글고 돈다. pues la Tierra no es plana sino es redonda. 그랬더니 일제히 학자들과 중세교회가 저 인간은 미쳤다. En ese momento, científicos de diferentes lugares dijeron, esta persona está loca, 불태워 죽여버려야지. y lo prendieron fuego y lo mataron. 그런데 지구는 둥글고 돌고 있습니다. Pero la Tierra es redonda y está dando vueltas. 나중에 알은 거죠. Luego se dieron cuenta, ¿verdad? 또 뉴턴이라는 사람이 이 바닷물이 왜 안 쏟아지느냐, 지구에는 당기는 힘이 있다. Entonces, Newton también dijo, ¿por qué el agua del mar no se cae? Hay algo que la atrae hacia adentro. 똑같은 말 했습니다. 저게 미친놈이라고. Y dijeron, es lo mismo, es 그러나 un loco. 뉴턴의 말이 맞다는 증거가 지금 나왔습니다. Pero hay evidencias de que la ley de Newton es lo que se dijo, ¿verdad? Es correcto. 메이어라고 하는 의사가 우리 맹장 이거는 떼내면 돼. 그거 갖고 있어 죽을 필요 없어. 수술을 떼내면 돼. 이렇게 얘기합니다. Un doctor llamado Meyer dijo, bueno, pues el apéndice 모든 se puede, 의사들이 그 extirpar y 의사를 no es 보고 problema. 미친놈이라고 얘기했습니다. pero todas las personas decían que es una persona loca. 그렇게 이 미친놈이 된 의사가 자기 딸을 모델로 맹장 떼낸 겁니다. Por eso este hombre que le llamaban loco, él fue la primera persona que como modelo tomó a su hija 그때부터 y le cortó el apéndice. 획기적인 의술이 발달하기 시작했죠. Desde aquel momento empezó a desarrollarse la medicina en 제가 이 muchas 말을 áreas. 하느냐. ¿Por qué digo esto ahora? 예수가 그리스도요. 예수는 하나님과 동일하며 우리를 살리는 구세주다 하니까 전 유대인이 미친놈이 나타났다. Como decía que Jesús es el Cristo, es el Salvador y es el Hijo de Dios, decían que era una persona loca por completo. 유대인이 성경 전혀 모릅니까? 아는데 왜 그럴까요? Los judíos no conocían la Biblia, lo conocían, pero ¿por qué decían 하고 esto? 있는 겁니다. Estaban teniendo malos entendidos. 그래서 그날로부터 유대인은 2000년간 후대들이 학살당하게 됐습니다. Por eso, por 2000 años, los judíos fueron exterminados. 이 사실을 알아들은 120명이 세계를 정복한 겁니다. Y 120 personas que entendieron esto conquistaron el mundo. 오늘 여러분 언약을 잘 붙잡으셔야 돼요. Deben de tomar el pacto muy bien en el día de hoy. 사람이 정말 큰 병이 걸린다. 도울 사람 없어요. Si hay personas que tienen grandes enfermedades, no hay nadie que les pueda ayudar. 내가 정말 위기에 놓였다. 도와줄 사람 없어요. Ah, yo estoy en medio de una gran crisis. No hay nadie que les pueda ayudar en verdad. 이 밤낮 없이 죽음이라는 공포가 따라와서 죽이려고 하는데 도망 다녀야 돼요. Les perseguía la muerte sin más remedio y tenían que huir. 어떻게 할 겁니까? ¿Qué iban a hacer? 아무도 도와줄 사람이 없어요. No hay nadie que les pueda ayudar. 우리는 자꾸 도우는 사람이 있다고 생각하는데 없습니다. Nosotros pensamos que hay alguien que nos pueda ayudar, pero no, nadie nos puede ayudar. 요셉이 처참하게 노예로 끌려가서 노예 생활로 감옥 생활을 한 겁니다. José de manera patética fue vendido como esclavo y tuvo que estar trabajando allí. 아무도 도와줄 수 없어요. Nadie lo podía ayudar. 요셉을 변호해 줄 사람 없어요. No hay nadie que estaba del lado de José. 특히 애굽에서 살인 사건이 난 모세를 도울 사람 아무도 없어요. Especialmente Moisés, cuando cometió ese asesinato, no había nadie en absoluto que le pudiera ayudar. No había nadie. 있다고 생각하는 게 착각이 왜 없어요. Pensar que hay alguien es un malentendido. 도와줄 사람이 있어도 도움이 안 돼요. Y aunque hubieran personas, no serían de ayuda. 그거 보세요. 1년, 2년도 아니고 수십 년을 군대를 동원해가지고 다윗을 죽이려고 했잖아요. No es ni un año ni dos, sino por décadas estuvieron persiguiendo a David para matarlo. 답은 딱 한 개입니다. La respuesta es una solo. 이 요셉은 다 놓쳐버린 할아버지부터 받았던 그 복음 언약과 해와 달과 별이 절하는 세계 복음 언약을 딱 잡아봐요. Vemos que en ese momento José había tomado el pacto de que el sol, la luna y las estrellas se postrarían, el pacto de la evangelización del mundo que había tenido su abuelo.
죽을 수가 없어요. No podía morir. 여러분이 그 언약을 잡으셔야 됩니다. Ustedes deben de tomar 그냥 este 살아야 pacto. 되겠다가 아닙니다. 죽을 수가 없어. No es que yo tenga que vivir, sino no puedo morirme. 피제사 드림으로 이스라엘을 해방시키는 이 언약을 모세가 확실히 잡은 겁니다. Moisés tenía de manera segura el pacto de la sangre. 전국 세계 우리 목사님들께 부탁드립니다만은 다른 설교하면 큰일 나요. 그거요 저주받게 만드는 거예요. Les pido esto a los pastores del mundo entero. 다른 걸로 안 No den 돼요. otros sermones. No funciona con otras cosas. 절대로 안 됩니다. En 그래서 absoluto va a 세계 지금 문 funcionar. 닫고 있는 겁니다. Por eso las iglesias del mundo entero están cerrando. Es la responsabilidad de 제가 los 좀 pastores. 있겠지만은 그 욕하는 건 좋은데 하나님 말씀은 붙잡으세요. Está bien que critiquen a esos pastores, pero tomen la palabra de Dios. 큰일 납니다. Es un problema grave. 어떤 걸로도 안 돼. 모세가 피제사와 해방 잡은 겁니다. No puede funcionar con nada. Vemos que Moisés tomó el pacto de la sangre y la liberación. 오직 번제와 미스바 운동. Solamente el sacrificio y el movimiento de Mizpa. 시편 다윗의 시에 보면요. 그리스도에 대한 얘기 굉장히 많아요. 오직 그리스도와 성전 건축. Vemos como David hablaba de Cristo. Vemos que solamente se preocupaba por este evangelio de Cristo y por la construcción del 죽일 templo. 수가 없습니다. No podían matarlo. 여러분 어려움에 빠진 분들 다른 사람 얘기 듣지 말고 오늘 하나님의 말씀을 정확하게 붙잡으셔야 됩니다. Aquellos que estén en dificultades, no escuchen lo que otras personas dicen. Tienen que tomar concretamente la palabra de Dios. Eso es la oración y eso es esperar. No sean engañados. 사기꾼들에게 속지 마세요. No sean 다른 건 engañados por 전부 los estafadores. 사기입니다. Todo lo demás es una estafa. 그 큰 어려움 왔을 때 도울 수 없어요. Cuando venía esa gran dificultad, nadie les podía ayudar. 이때 엘리사가 오직 성령과 도단성 운동. Eliseo ahí es que hizo solamente el poder del Espíritu Santo y el movimiento en total. 절대로 죽일 수가 없어요. No podían matarlo en absoluto. 절대로 죽을 수가 없어요. No podía morir en absoluto. 죽을 수 있는 조건이 안 돼요. No tenía condiciones para 그렇죠. morirse aún. ¿Es así o no? 이 언약을 여러분이 잡는 겁니다. Ustedes deben de tomar este pacto. 낙심하지 말고 자꾸 사람 소리 틀린 소리 듣지 마세요. No se desanimen ni escuchen las voces de otras personas. 예수님은 그 사람들 보고요. 도둑이요. 강도라고 했습니다. El Señor Jesús les llamó ladrones. 여러분의 귀중한 축복을 받지 못하도록 모든 틀린 진리를 가져오는 그게 도둑놈이요 강도라 이 말이에요. Aquellos que traen otras verdades 예수님이 말씀하셨어요. para robar y para hacer otras cosas. El Señor Jesús les llamó 다음 주에 ladrones. 나옵니다. La semana que viene lo 본문에 veremos. 굉장한 지금 Hoy en el pasaje lo podemos ver. 분쟁이 예수님 잡아 죽이려고 하고 Vemos que- 그리스도가 왔는데 잡아 죽이려고 하고 맞다 아니다 뭐 이런 얘기입니다. Había un gran problema que se dividían peleando en si era el Cristo o no. 이제 이 완전히 시간표인데 이날 얼마 안 지나서 이스라엘은 망하고 2000년 동안 자녀들이 여러분 손자 손녀들이 거지로 전 세계 다닌다고 생각해 보세요. Entonces, piensen que por causa de esto, sus siguientes generaciones por 2000 años están perdiendo el rumbo y están siendo destruidas por completo. 나는 옛날에 그 광주에 호텔 집회 같이 하는데요. 이상한 사람이 나타나고 막 이런 그음에도 불안하더라니까요. Hace años estábamos en Guangzhou en un hotel haciendo unas conferencias, apareció una persona extraña y era un poco raro lo que pasaba ahí. 몇십 년 동안을 다윗을 죽이려고 따라다니는데 얼마나 힘들겠어요. Imagínense si por décadas trataron de matar a David, cómo de 쉽게 difícil 말하면 sería. 다윗은 오직 언약과 성전 건축 그거 잡은 겁니다. Sencillamente hablando, David tenía solo el pacto y solo la construcción del templo. 꼭 오늘 언약 잡으셔야 돼. 이번 주 안에 잡으세요. Deben de tomar el pacto esta semana. 왜냐? ¿Por qué? 여러분을 무너뜨리는 흑암은 그리스도만 두려워합니다. Porque la oscuridad que trata de destruirles a ustedes solamente teme a Cristo. No teme nada más en absoluto. 전국 세계 목사님들 속지 마셔야 됩니다. Pastores del país y del mundo entero, no sean engañados más. 목사님들 속으니까 교인 속죠. Como los pastores son engañados, los creyentes también. 하지 마세요. No hagan otras cosas más. 그 교인 죽이는 겁니다. Eso es matar a los creyentes. 사단은 오직 그리스도 외에는 두려워하잖아요. Satanás no teme nada más excepto a Cristo. ¿Es así o no? 결국 여러분을 지구를 멸망으로 끌고 갈 재앙 이 세력은 흑암 세력은 지옥 배경은 그리스도 말고 두려워하지 않는다 이 말이에요. Como resultado, ese trasfondo del infierno no temen nada más excepto a Cristo nada más. 지금 오늘 이 선택의 시간이 여러분은 지나가는 얘기지만 어마어마한 시간입니다. 유대인이 지금요 2000년 동안 후대가 가느냐 사느냐입니다. 지금. Es un tiempo que pasa, pero sin embargo es algo muy importante. Por ejemplo, los judíos por ese tiempo que pasó trajo 그래도 maldiciones 그렇지. por 내가 2000 네 años a 엄마가 sus siguientes 누군지 알고 동생이 generaciones. 누구인데 네가 어째서 그리스도냐 이거예요. Ah, pero
Si sabemos quién es tu madre y quién son tus hermanos, ¿cómo tú vas a 아니 ser el 그래도 그 Cristo? 말에 요새 목수 아들 아니냐? 그리스도 말 되느냐? Ah, pues tú eres el hijo de José, un carpintero. ¿Cómo vas a ser 성경에 el 저거 Cristo? 다 있는데도. Incluso estando en la Biblia todo. 아니 그리고 말이지 뭐 왕궁에서 막 어마어마하게 이게 나타나야 되지 무슨 그리스도 그러냐? Pero 이겁니다 지금. tendrías que haber venido en un palacio. ¿Cómo vas a haber nacido así y vivir de esta manera? No puede ser 어떤 el 사람들 Cristo. 보니까요. 그것도 표적을 보니까 맞는 것 같다. Pero otras personas dicen, viendo las señales, Mira, pensaban sí, que él era el Cristo. Era así. 그리고 세례요한도 헷갈려가지고 저분이 맞나? 맞겠지? 처음에 제자들 보냈잖아요. Y a Juan el Bautista lo veían y decían, ah, parece que es él. Y enviaron a discípulos allí 그리스도가 맞는지 물어보라고. para preguntarle si era el Cristo de verdad. 이런 정도로 헷갈리고 있는 겁니다. Hasta ese punto la gente se 그 정도 이 confunde. 사람들은요 이제 그리스도를 잡아 죽이기로 계획 세웁니다. Ellos habían ya planificado atrapar y matar al Señor Jesús. 오늘 여러분이 응답을 받기 전에 먼저 확인해야 될 게 몇 개 있습니다. Antes de recibir respuestas, hay varias cosas que deben de confirmar. 서론에서 몇 개 꼭 확인해야 됩니다. 세상 사람들이 아직도 모르는 거 있습니다. Hay que confirmar varias cosas en la introducción. Hay varias cosas que las personas del mundo no conocen. 에덴 동산 사건. El acontecimiento del huerto del Edén que sigue aconteciendo ahora. 미국에서 최고로 지금 상하고 있잖아요. Es lo que está 하나님 믿지 마. creyendo más en Estados Unidos. No crean en 네가 Dios. 하나님처럼 돼. Ah, tú tienes que ser como Dios. 에덴 동산 사건. Es el acontecimiento del huerto del Edén. 그걸 보고 뉴 에이지 운동이라고 합니다. Ese es el movimiento de la nueva era 일어나고 también. 있잖아요. Está tomando lugar. 거부하면 안 되잖아요. No pueden ignorarlo. 창세기는 신화라고 말하는 목사님도 있잖아요. 그 목사님 정신 차리고 보세요. 지금 일어나고 있잖아요. Hay pastores que dicen que el Génesis no tenía que estar en la Biblia. vamos Vean a- lo que está pasando ahora. 노아 홍수 사건. El acontecimiento del 그때부터 diluvio 네피림 시대가 그래. en Noé. Es la época de 지금 Nefilim. 네피림 운동하는 게 프리메이슨이잖아요. Los masones hacen el movimiento de Nefilim 무당들이 ahora. 하잖아요. Lo hacen los adivinos y 정신 exorcistas. 운동아 구다잖아요. Hacen adivinaciones 무속인들이 하잖아요. y exorcismos. Lo hacen los ¿Cómo adivinos. 합니까? ¿Por qué lo ignoran? 그거 안 가르쳐. No lo enseñan 그다음 tampoco. 뭡니까? ¿Y qué más? 바벨탑 사건. El acontecimiento de la 하나님 Torre de 없어도 Babel. 성공할 수 있어. 돈이 Podemos 있으면 tener 돼. éxito sin Dios. Hay que tener 성공하면 dinero. 돼. Hay que tener 힘 éxito. 합치면 돼. Hay que unir las fuerzas. 이 짓을 늘 하고 있잖아요 지금. Siempre están haciendo esto ellos. 그게 사단의 장난이에요. 그 바벨탑. Eso es lo que hace Satanás y es derrumbar la Torre de Babel. 세상 사람들이 전혀 모르고 있어요. Las personas del mundo no conocen esto para nada. En 나는 absoluto. 아무리 봐도 성경은 하나님 말씀 이게 답이야. 다 있는데 사람들은 모르고. Contra más veo esto, vemos que es más la palabra de Dios, es más concreto. 또 세상 사람들이 모르고 있는 세 가지 저주. Hay 모르고 tres maldiciones que la gente del mundo no conoce. 그 첫째가 뭔고 하니까요. 자기들이 막 찾아가서 점치고 뭐 다 하면서요. 이게 사단이 하는 짓이란 걸 모르고 있어요. ¿Y qué es lo primero? El hacer exorcismo y ese tipo de cosas que ellos hacen, no saben que eso les guía a hacer a Satanás. 그리고 죽으면 지옥 가느냐 좋은 데 가냐 이러고 있습니다. 이 땅 자체가 지금 지옥 배경이에요. Si morimos vamos al lugar bueno o malo. El estar viviendo ahora en esta tierra mismo es el infierno para ellos. 그래서 뭐가 옵니까? Por eso que viene, 정치가들이 언급도 하지 못하는 재앙은 계속 오고 있잖아요. hay desastres que vienen Guayo. continuamente que no se pueden ver de otra 이제 manera. 불안에 못 살 정도면 어떤 재앙이 임할지 몰라요. Entonces van a vivir tan estresados y con ansiedad que no saben qué desastres van a poder venir siquiera. 세상 사람들이 전혀 모르고 있는 게 있습니다. Hay una cosa que las personas del mundo no conocen para nada. 성경 몰라요. La Biblia no la conocen. 아 성경 보니까 뭐 맞는 말도 있네. Ah, viendo la Biblia hay cosas que son ciertas también. 이러고 있습니다. Dicen eso. 신학자들도 성경 말씀에 맞는 것도 있고 안 맞는 것도 있네. Incluso teólogos dicen, no, hay cosas que son verdad y otras que no. 이제 이런 식입니다. Es de esa manera. 성경은 불신자가 읽어도 되는 부분이 있습니다. Hay ciertos aspectos en la Biblia en la que los no creyentes lo pueden leer y 있는 entenderlo. 자들이 읽어야 되는 부분이 있습니다. Hay ciertas partes que solamente los creyentes van a 하나님은 entender. 누구나 믿어도 길은 없어요. 그렇죠? No hay otro camino para creer en Dios. 그리스도 아는 자만 읽는 길이 성경이 있습니다. Hay un camino para que los que conozcan a Cristo puedan leer la Escritura y entenderlo. 그러니까 유대인들은 지금 자꾸 틀린 거, 다른 거 이런 거 갖고 있습니다. 지금 Los judíos estaban hablando de cosas incorrectas, de otras cosas. 싹 다 보세요. 니고데모로부터요. 싹 이미 틀린 생각을 갖고 온 거예요. Vean continuamente, desde Nicodemo tenían continuamente Eso no pensamientos 맞습니다. incorrectos. Hay muchas personas 제가 así. 걱정되는 거는 오늘날 교회가 그렇지 않습니까? Pero yo me preocupo, de verdad, un día la iglesia en el día de hoy no está siendo igual. 뭔가 지금 다른 거를 갖고 와서 은혜 달라고 하는 거예요. Estamos tomando otras cosas y pidiendo la gracia a Dios.
니고데모가 말이죠. 그랬잖아요. Nicodemo lo dijo así. 어마어마한 사람이 니고데모는요. Era una grandísima persona. 우리하고 비교도 안 돼요. 70명밖에 없는 사내들인 공회원이고 이스라엘 법을 좌우해요. Es incomparable a nosotros. Era uno de los 70 sanedrines y respetaba perfectamente las leyes de 전 Israel. 세계 조직에는 6,000명 조직이 있습니다. 그게 바리새인입니다. 어마어마합니다. Había un sistema de 6.000 fariseos que él formaba parte de ellos también. Es grandioso eso. 그러나 너무 힘들잖아요. Es muy difícil. 좀 똑똑한 사람입니다. 그러니까 우리나라 속국돼 있잖아요. Pero era muy inteligente y 그래서 estaban 조금 깨인 사람이라 그래서 예수님 찾아간 거예요. en esa situación de colonizados, pero vemos que fue a 찾아왔지만 buscar al Señor 다른 걸 Jesús. 가지고 찾아왔어. Fue a buscarle, pero con otras cosas. 내가 이런 어마어마한 일을 해야 되는데 내가 한계가 왔는데 어떻게 하면 좋겠습니까? 이 말이에요. Ah, yo tengo que hacer estas grandísimas cosas, tengo limitaciones que sería bueno que 예수님 hiciera. 막바로 네 거듭나지 않으면 하나님 나라 들어갈 수 없고 볼 수 없느니라. Directamente el Señor Jesús le dijo, si no naces de nuevo no puedes entrar en el reino de Dios. 바람이 눈에 안 보이지 성령의 역사 모르면 넌 죽는 것이야. El viento no se ve con los ojos, ¿verdad? Si no conoces el Espíritu Santo, estás así exactamente igual. 빛이 필요해. 왜? 어두운 가운데 있어. Hace falta luz, ¿por qué? Porque están en medio de oscuridad. 그 얘기를 예수님이 하신 겁니다. Eso es lo que les dijo el Señor 엄청난 Jesús. 메시지죠. Es un grandísimo mensaje. 오늘날 많은 교회들이요. 정말 잘 모르는 건 있잖아요. Hay muchas iglesias que de verdad no conocen esto en verdad. bien. 미국을 옛날에 집회로 갔어요. Fui hace muchos años a Estados Unidos a una conferencia. 빌려서 집회를 이제 하는데 저는 뭐 강사니까 가죠. Alquilamos un lugar grande y yo, como era el que predicaba, pues di el mensaje yo ahí. LA 한복판에 있는 교회인데 교회가 커요 보니까. Era una iglesia que estaba en el centro de Los Ángeles. Era muy grande. 미국 교회들 자체가 메시지 중심이 아니고 막 크게 울리게 만들어가서 설교 잘 못 들어. 근데 그걸 조절하려면 얼마나 힘들지 말고 그러다 했어요. Y las iglesias de Estados Unidos no están centradas en el mensaje, son muy grandes y hermosas, pero es difícil adaptar el sonido para que se escuche bien. 3일을 제가 참았어요. Por 3 días aguanté esto, 설교하면서 dando el sermón. 마지막 시간에는 얘기해야 되겠다 싶더라고요. Pero al último momento dije, tengo que 내 decir 양심은 esto. 도저히 모르겠네. No podía aguantar más. 딴 게 아니고 No es otra cosa. 교회당에다가 우상 꽉 갖다 놔 거죠. Estaba lleno de ídolos dentro de la iglesia, en el templo del culto. 그리고 막 제사 지는 게 있고요. 예배당에. Y había un lugar donde hacían también rituales en el templo. 이거는 아니잖아요. Y dije, esto no puede ser. 그래서 설교 끝나면서 얘기했어요. Y terminando el sermón dije esto. 그랬더니 설교를 마치고 나오는데 어떤 부목사가 자기 교회를 비난했다는 이유로 나에게 막 항의를 하는 거예요. Y en ese momento que yo salía, uno de los copastores diciendo, pastor, usted ha criticado a nuestra iglesia, y me decía algo. 숙소 찾아오라 그랬거든. Le dije, ven a mi 성경적으로 alojamiento. 얘기하자. Vamos a hablar 신학적으로 bíblicamente, 얘기하자. vamos a hablar 왜 teológicamente. 이러고 갖다 놨는데 ¿Por qué tienen estos ídolos aquí entonces? 그래도 그렇지 우리에게 살짝 얘기해 주면 되지 그걸 공개적으로 말씀하시면 아니 공개고 비공개고 간에 그거 나한테 Pero nos lo hubiera dicho a nosotros, no lo hubiera dicho públicamente. Dije, da igual que sea pública o no, digo, no pueden dejar eso ahí. Lo dije en el 근데 púlpito. 기다릴 테니까 담임 목사 데려오라 했어. Le dije, traiga al pastor principal. 안 왔더라고요. No vino. 대만을 또 갔다. Fui a Taiwán otra 대만은 vez. 제일 정통 큰 교회예요. Era la iglesia más tradicional y 제일 grande de 큰 교회 Taiwán. 딱 가는데 보니까 안에 용 그림이 있어요. 용. Y viendo esto, habían 뭐 좋아요. unos dibujos de unos dragones. 교회 들어가는 정문에 입춘대기를 붙이나. También en la entrada de la puerta habían como unos amuletos ahí 근데 그걸 tradicionales. 붙여놨는데 우리 멤버들이 또 뺄라잖아요. 그걸 뜯은 거야. Y nuestros miembros también fueron y arrancaron eso. Que no deberían de haberlo hecho. 뜯은 건 좋아. Estaba bien que lo hubieran arrancado aún. 그 교회 목사님 여자 목사인지 사모님인지 모르겠어. 난리 난 거요. No sé si era la pastora o la esposa del pastor, pero esa mujer se volvió con problemas 난리 ahí. 나잖아요 집회 때. Era un problema grave en esa 왜 이번에 conferencia. 우리 교회 와서 이거 우리 붙이는 장식을 뜯느냐 이거요. ¿Por qué vienen a nuestra iglesia y quitan esos amuletos que tenemos nosotros ahí puestos? 그래가지고 이제 하자면 소란이 있었죠. Entonces hubo un problema ahí. 그래서 이제 제가 그래 죄송한데 난 붙인 때서 근데 그걸 왜 붙이놨냐 물어봤어요. Le dije, perdón por haber arrancado esto a alguien de nuestros miembros, pero ¿por qué lo ha puesto ahí? 아 예수 믿으면 되지 뭘 그 입춘대길이냐 내가. Si creen en el Señor Jesús, ¿por qué pone esos amuletos ahí? 그리고 영은 왜 갖다 놨어요? 내가. ¿Y por qué tiene esos dragones aquí? 그 사모님 대답이 또 걸작입니다. Y lo que esta señora respondió es peor aún.
대만의 용은 좋은 용이래요. Es que los dragones que hay en Taiwán son buenos dragones. 이게 지금 교회가 이래서 어떻게 사람 살리겠습니까? ¿Cómo van a salvar las personas así en la iglesia? 대만에요. 정신병 꽉 찼습니다. Está lleno de personas con problemas mentales en Taiwán. 미안합니다만. Perdón por decir esto. 아이들 8명 물어보면 7명, 8명 손듭니다. 악몽 꾼다고. Si llama 10 niños y les preguntan quién tienen pesadillas, 8 de los 10 levantan la mano. 여러분 안 가봤습니까? ¿Ustedes han ido ya ahí? 러시아 박물관 안 가봤어요? ¿No han ido a los museos en Rusia? 저 루블 박물관 안 가봤어요? ¿No han ido al museo de Rubur en Rusia? 놀랄 정도입니다. Es sorprendente. 똑같아. Es lo mismo. 똑같이 뭔지 압니까? ¿Saben qué es lo mismo? 거의 우상이죠. Casi todos son 그건 ídolos. 좋아. Está bien eso nada más. 나 그래서 요즘 이제 박물관 안 갑니다. 이제 그때 박물관을 가면 반드시 작품이 있잖아요. Por eso yo últimamente ya no voy a los museos. Hay obras maestras en esos museos, ciertamente. 기독교를 배경한 나라였기 때문에 그 작품들이 유명한 작품이 다 기독교 작품이에요. Entonces, hay naciones que son cristianas, pero hay obras maestras que han sido hechas por los cristianos. Es lo mismo. Los 짜지도 dibujos 않네. 저 화가 다 다른데 똑같다니까요. son diferentes, dibujantes no han quedado de acuerdo, pero dibujan lo mismo. 잠깐만, 애기 예수 안고 있는 말이야. A esa gran María que está abrazando a ese niño pequeñito Jesús. 그러나서 능건히 안 dibujado 마리아를 eso. 주장합니다. Pero están enfatizando y engrandeciendo a María. 그럼 머리에 보면 이렇게 뭐 선 있잖아요. 이게 Y también 뭐 오로라 비슷한 게 있잖아요. en su cabeza tiene esa orla. 마리아에게는 2개, 예수님 1개. María tiene 2 y el Señor Jesús tiene 1. 또 어떤 데를 가면요. 마리아 태는 굵게, Y el de María es más grueso. 예수님 가늘게. El del Señor Jesús muy finito. 마귀짓에서 기가 차게 하죠. Hacen las obras del diablo, que 큰 남미 es 쪽 sorprendente, ¿verdad? 성중에다 전부 거지다 된 거예요. Y vemos que por eso los países que han llevado 전부 우상숭배. el catolicismo están haciendo idolatría por completo. 그것도 어디 뭐또 그래도 그 루블 박물관 좀 그런 좀 발전했어 그래도요. En el Museo de 그럼 Rubur 그럼 하나 더 está 있어요. desarrollado también. 예수님 십자가 지고 가다가 팍 쓰러지는 거예요. Y hay un lugar donde ponen al Señor Jesús ahí derrumbado por 그걸 놓고 completo. 보세요. Vean eso. 예수님 팍 쓰러지는 거 보고 마리아 손잡고 팍 El Señor Jesús está ahí derrumbado por 이거 다 completo 그려놨어. y antes de morir, y María está tomándole de la mano. Es lo que dibujan ellos. 이거 뭐 기가 찰 일이요. Es algo que corta la respiración. 그래 전 세계 흑암 막 덮이는 겁니다. Y la oscuridad cubre el mundo entero. 지금 제가 얘기하는 거는요. 불신자 들으면 99.9%가 내보고 저 사람 미쳤구나 이러겠죠. El 99,99% de los creyentes me van a decir, ese hombre está loco. Sí, seguramente. 많은 목사님들은 또 저기 말이야 지잘난 척하네 이러고. Muchos pastores van a decir, estás hablando de ti como que eres el único que lo hace bien. No me refiero a eso. 우리 성도님도 속지 마세요. Creyentes, no sean engañados. 120명이 세계를 정복했습니다. 120 personas conquistaron el mundo. 첫째입니다. Primer punto. 예언된 언약을 가지고 있었습니다. Tenían ese pacto que había sido profetizado. 하나님 Es así. 역사실 수밖에 없어요. 예언된 언약을 가지고 있어요. Dios no tiene más remedio que obrar. Era un pacto profetizado. 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다라고 말했어요. La simiente de la mujer aplastará la cabeza de la serpiente. Se cumplió eso. 그 예언된 언약을 알고 있는 겁니다. Es ese pacto que conocían del 피 cumplimiento. 제사 드리는 날 해방될 것이다. El día que vayan a hacer ese sacrificio de la sangre 처녀가 serán 잉태 liberados. 아들 낳을 것이다. 그 이름은 임마누엘이라. La Virgen concebirá un hijo y será llamado su nombre Emmanuel. 이미 예언된 메시지를 가진 사람. Es un mensaje que estaba ya profetizado. 절대 망할 수 없습니다. No pueden fracasar en absoluto, para nada. 이사야 53장에 세밀하게 설명해서 어떻게 십자가의 고난을 죽을 것이다. En Isaías 53 lo profetiza diciendo cómo iba a sufrir. Está profetizado. 베들레헴에 태어날 거다. 예언됐어요. Nacerá en Belém, estaba profetizado. 말 구유에 눕게 될 것이다. Será acostado en un pesebre. 조롱받고 십자가에 죽게 될 것이다. Será 그러나 acusado y 부활할 crucificado, 것이다. pero resucitará. 예언 다 됐어요. Estaba todo 그 profetizado. 주인공이 지금 오신 겁니다. Y ese protagonista estaba ahí ahora. 여러분, 복음이 얼마만큼 무서운 거냐? 못 받으면 그냥 큰일 나잖아요. ¿Hasta qué punto da miedo este evangelio? 받아야 No 좋은 pueden 거지. salir de esto. No, tienen que recibirlo para salir de eso. 이런 이스라엘이 지금 위기에 놓인 순간을 지금 본문 소개하고 있어요. 자칫 잘못하면 우리 닮아갈 수 있어요.
Vemos en el pasaje como vemos a los israelitas que estaban así y si no nos damos cuenta nos pareceremos a ellos mucho. 두 번째입니다. Segundo punto. 이 사람들은 성취된 언약 속에 있는 사람. Estas personas estaban dentro de ese cumplimiento del pacto. 정확하죠. 성취된 언약 속에 있어요. Es concreto porque estaban dentro del 주는 cumplimiento del 그리스도시요 pacto. 살아계신 하나님의 아들이십니다라고 고백한 사람들이에요. Son personas que confesaron, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios 세상에서 viviente. 엘리야도 필요 없고 모세도 필요 없고 다 그리스도만 흑암을 이길 수 Y en el 있습니다. monte de la transfiguración no hace falta Elías, no hace falta Cristo, solamente no hace falta Elías, ni hace falta Moisés, solamente hace 그 falta Cristo. 그리스도께서 하나님 나라 일을 40일 설명하면서 세계복음화를 약속하셨어요. Vemos que explicó las obras del reino de Dios por 40 días ahí, en ese monte de los olivos. 된다 안 된다 이런 말 쓸 필요도 없어요. 망할 수가 없어요. No hace falta decir que funcione, no pueden perecer. 아무리 훌륭해도 이거 모른다. 당연히 망하게 돼 있어요. Por más que sean personas de Kung renombre, si no morugo conocen esto 됩니다. van a fracasar. No tiene más 아니, remedio. 교회가 모르고 있고 지금 종교인들이 세상 사람들이 모르고 있어요. Los religiosos en las iglesias no están conociendo esto ahora. 세 번째입니다. Tercer punto. 성취될 언약을 가진 자들이요. Son aquellos que poseían el pacto que sería cumplido. 세 가지입니다. 예언된 언약을 가졌어요. Son tres cosas. El pacto que fue profetizado no podían fracasar. 자, 성취된 언약 속에 지금 있는 겁니다. Estaban ahora dentro del pacto que se 그 cumple. 중요한 거 앞으로 성취될 언약 속에 있는 사람들이요. Lo más 누가 importante 망하는 son personas que estarían dentro del pacto que se cumpliría. 체험해보세요. ¿Quién va a fracasar? Experimentenlo. 여러분이 이 속에 들어서 일주일만 하면 기도해보세요. 많은 답들이 나올 겁니다. Oren por esto una sola semana. Muchas respuestas aparecerán ahí. 지금 여러분이 당하는 어려움은 어려움이 아닌 줄 확신하게 될 겁니다. Tendrán seguridades que lo que tienen ahora como dificultades 지금 no son 여러분이 당하는 dificultades. 가난과 질병은 그것이 아니라는 것을 알게 될 La 것입니다. pobreza y las debilidades que tienen ahora se darán cuenta de que no es así. Es 그럼 말 absoluto. 바꿔봅시다. Vamos a cambiar esto un poco. 여러분 힘듭니까? 그럼 요셉 망했습니까? ¿Es difícil? Entonces José 아니잖아요. fracasó. No. 여러분 너무 세상 살기 힘듭니까? ¿Es difícil vivir en el 그럼 mundo? 다윗은 망한 거잖아요. ¿Habrían fracasado entonces? 아니잖아요. No. 속이지 말아야 돼. No tienen que ser engañados. 이미 이제 성취될 언약을 가지고 있기 때문에 누가 막겠습니까? Ya tenían ese cumplimiento del pacto. ¿Quién va a poder parar esto? 그 이사야가 예언한 것이 마태복음에서 성취되다 마태복음 1장 19절 23절에 어떻게 되고 그게 증거될 것이 약속을 좀 주셨잖아요. Lo que en Mateo se profetizó podemos ver como es lo que se estaba cumpliendo ahora. 예수님이 말씀하셨어요. Es lo que el Señor Jesús dijo. 하늘과 땅의 모든 권세를 내가 가지고 있는데 내가 너와 함께 세상 끝날까지 항상 함께 있으리라. Toda potestad en el cielo y en la tierra se me ha entregado. Por eso yo estoy siempre junto contigo hasta el fin del mundo. 단 이 소식을 전하는 제자 삼아라. Ahora, levantan a discípulos que transmiten esto. 그리고 이 언약 전달하러 가라. Y vayan a transmitir este pacto. 내 이름으로 귀신 쫓겨날 것이다. Echarán demonios fuera de mi nombre. 완전적 나으리라. Pondrán las manos sobre los enfermos y 분명히. serán sanados. Lo dijo ciertamente. 그렇죠. ¿Es así o no? 오늘 여러분 예배하는 중에 깊이 기도하다가 예수 이름으로 치유되는 역사에 나길 El 바랍니다. tiempo que den culto les bendigo para que profundamente oren por esto y reciban las obras de la 나는 sanidad. 영적 문제가 있다. 나는 좀 우울해. 걱정하지 마세요. Yo tengo problemas espirituales. No se preocupen. 본래 연예인들, 뛰어난 연예인들, 뛰어난 음악인들, 뛰어난 학들, 이 머리 있는 사람들은 영적 문제 와요. Originalmente personas muy inteligentes, famosos, cantantes, actores, ese tipo de personas tienen problemas espirituales grandes. 그 IQ 되게 낮은 사람 오지도 않아요. Los que tienen poco intelecto ni siquiera tienen problemas. 그러니까 그 뭡니까 그러면? ¿Qué es esto entonces? 그렇다면 여러분 영적으로 받을 응답이 어마어마하다는 말이 돼요. Quiere decir que hay grandes respuestas que van a recibir ustedes. 급하게 하지 마세요. No tengan desesperación. 여러분 영혼 깊이 여러분의 영적인 축복이 보좌의 축복이 임할 때까지 저절로 없어지도록 그냥 누리세요. 그 타의 시간. Para que espiritualmente, eternamente, esas bendiciones puedan venir y se quiebre completamente esa oscuridad. 우리 생각에 빨리 났으면 좋겠다 싶지 안 그렇습니다. Siempre pensamos que es mejor recibir respuestas y sanidad rápido. 실제로 No es así. 엔슬립은 보세요. Vean a Anne Sullivan. por 다른 사람 ejemplo. 다 포기해보세요. 너는 안 돼. Otras personas dijeron, no, no, tú no 그런데 funciona 선생 para ti 하나가 esto ya. 말이요. 포기 안 하는 거예요. Pero esa maestra no abandonó. 포기를 안 했기 때문에 나은 게 아닙니다. 이 엔슬립은 영혼 속에 보좌의 능력이 그리스도 십자가에 그리 파고 들어간 No se curó 겁니다. porque ella no abandonara, sino es que el poder de 기준이에요. Cristo resucitado entró dentro de ella. Ese es el estándar. 그런데 그 기준을 이루도록 할 걸 다 하도록 연장한다니까요. Y se conecta todo para que eso funcione. 그동안에 엔슬리버는 병만 나은 게 아니요. 완전 선생이 될 자격을 갖췄고.
Y hasta ese momento, 그렇잖아요. Anne Sullivan no solamente se sanó, sino 이래가지고 이 사람이 llegó a ser una maestra 그 después. 사역을 시작합니다. Y comenzó a hacer ese 아, 내가 ministerio. 이렇게 나왔으니까 영적 문제가 있는 사람 도와야 되겠다. Ah, como yo me curé así, voy a ayudar a las 당연하죠. personas que tengan esos problemas espirituales. Es así, es obvio. 여러분 아시면 그 사람이 헬렌 켈러 같은 사람 만들어냈잖아요. Como saben bien, levantó a esta persona Helen Keller. 그 웃기는 거는 그 기록에 보면요. 헬렌 켈러 부모가 앤슬림 보고 안 된대 우리 Lo 아이는. gracioso viendo los 부모가 escritos 안 es 된대. que los padres de ella le decían que no podía funcionar con su hija. 저 영적 문제가 심각한데 말이야. 내가 더 잘할지 네가 아느냐. Tiene problemas espirituales graves que conocemos mejor que tú los conoces, tú mejor que 쟤는 nosotros. 우리 아이야. Es nuestra hija. 내가 키워봐서 알아. Yo la he 쟤는 criado 안 y 돼. sé, no 더 funciona. 이상 decían. 괴롭히지 마. No la molestes más. 선생 포기 안 합니다. La maestra no abandonó. 끝까지 살려내잖아요. Hasta el final la salvó. 박사 만들었어 박사. Le hizo que fuera 그 tuviera 기준이 doctorados. 뭔지 ¿Saben cuál es el 다른 건 estándar? 안 돼. No es otra cosa. 그리스도로 말하면 하나님의 나라와 보좌의 축복이 그 영혼 속에 임재된 겁니다. Es que dentro de ese espíritu Maximad descendió Mateo. el poder del Espíritu Santo, el poder del trono celestial y el Dios trino. 뭐 어쩌면 사람 말도 듣지만 사람 다 존중하고 사람 말 듣지만 No escuchen lo que la gente diga, respétenlos, pero no escuchen eso. 여기 있는 사람은 다 귀한 분들 존중하는 분들이지 그 말 들으면 안 돼. 하나님 말씀 들어야 돼. Todos los que están aquí son valiosos, pero no tienen que escuchar eso, 사람 tienen 다 틀리기 que 말해요. escuchar la palabra de Dios. La gente dice cosas 다 incorrectas. 자기들이 감정대로 말하고 들은 대로 말하고 본 대로 말해요. Todos hablan conforme a lo que ellos piensen, sienten 그것도 y ven. 신앙생활 되겠어요? ¿Va a funcionar la vida de fe así? 하나님 말씀을 딱 Ver la palabra de Dios. 반드시 승리합니다. Y ciertamente tendrán la victoria. 결론 맺겠습니다. Veamos la conclusión. 도저히 이해할 수 없는 복음. Es un evangelio 이해 incomprensible. 못하죠. No lo podemos entender. 뭔 말입니까? ¿Qué quiere decir? 내 소원을 바꾸지 않으면 이해가 안 돼. Si no cambio mi deseo, no lo entenderé. 그렇죠. ¿Es así o no? 하나님의 소원은 영적인 걸 주라는데 내 소원은 가치도 없는 육신적인 걸 갖고 왔단 말이야. El deseo de Dios es espiritual, pero yo tengo deseos solamente físicos y carnales. 믿음 바꿔야 돼요. Hay que cambiar esa fe. 하나님은 영원한 거, 하늘과 땅이 건세 누릴 걸 주려고 하는데 나는 우선 밥 먹을 걸 가지고 지금 온 거야. Dios nos da lo que es eterno, que va a establecerse, pero yo quiero solamente comer y vivir bien. Hay que cambiar eso. 안 늦어요. No es tarde 또 aún. 바꿔야 돼요. Hay que cambiar primeramente el 우리는 recipiente. 막 세상 살려야지. 세상 것 가지고 하고. Tenemos que salvar al 사람 mundo. 살려야지. 사람 가지고 바꿔야 돼. Con las 우리는 cosas del mundo tenemos 하나님의 que salvar al mundo. 방법으로요. Tenemos que cambiar eso, tenemos que hacerlo con el método de Dios únicamente. 틀림없습니다. Es indudable. 오늘 전국 세계 그리스도가 선포되도록 한 주간 기도하시길 바랍니다. Oren para que 기도하겠습니다. esta semana el nombre de Cristo sea 하나님, establecido en sus campos. Oremos. 유대인의 어리석음을 따라가지 않게 하옵소서. Ayúdanos a no seguir esa ignorancia de los judíos. 오직 언약 가진 120 성도의 길을 따라가는 정인 되게 해주옵소서. Que podamos ser testigos, que sigamos esa fe de esos 120 testigos. 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Oramos en el nombre del Señor Jesucristo. Amén.